Ya, ini kondisi terbaru di Tanah Daru. Terjadi longsor. Ini kita bingung mau terus tidak bisa ke Ngapu, mau pulang banjir juga di Pamalar. Aduh, terjebak di tengah-tengah sudah ini. Ruwet sudah ini, aduh. Gambaran dulu nanti lagi. Depan hancur bakal murah. Aduh, ini ya, nggak bisa balik kita. Ini hujannya gede. Etak one. Halo takal. Dunia persilatan. Paroki aman di sana, paroki. Mana tuh rumah yang kena bola hari tadi? Wah ini. Kasihan. Oh ini. Tidak bisa lewat semua nih. bisa. Hah? Ini masih hujan. Ini jalan raya.